Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Pa'nn finn ena okenn veikil ki finn adopte go slow ou ralanti azordi, dapre lapolis. Sirkilasion lor nou larout ti fluid. National Environment Cleaning Authority Bill inn vote san amandman azordi dan Parlman. Premie Minis inn dir ki azanda gouvernman se lavansman pei ek lapopilasion. Supplementary Appropriation Bill inn vote san amandman dan Parlman azordi. An seki konsern lekours, dele pou soumet aplikasion inn expire 16 er azordi. Omwin de antite inn soumet zot dokiman azordi. Lor plan internasional, 51em reynion anuel Forum Ekonomik pe fer dan stasion Swis Grizon ziska 26 me. Mersi ou pe swiv sa zournal la depi kot ou. Nou demar avek go slow, ralantisman ou bann operasion eskargo. Pa'nn finn ena okenn veikil ki finn adopte sa azordi, dapre lapolis. Sirkilasion lor nou larout ti fluid. Selon lapolis, laktivis sosial Bruno Lorette finn repibliye bann foto lor so paz Facebook. Plis detay dan sa reportaz la. Aktivis sosial ek politik Bruno Lorette finn pibliye yer bann foto bann lari akot pena nanye dan kapital lor rezo sosial Facebook. Li finn anvi fer krwar piblik ki so apel enn go slow finn bien pran an konsiderasion. Me tousala, bann zimaz Safe City finn kontredir li. Li finn fer mem zafer gramatin, li finn pibliye bann nouvo foto. Enn dimoun ena laliberte pou pibliye so foto, osi lontan ki li pa pe koz prezidis kikeseswa. Me selman, nou, ankor enn fwa, pou vinn, pou dir, pou afirme ki sa bann foto la, se pa ditou larealite de se matin a Port-Louis. Dayer, mo krwar, dimoun ki'nn pas dan lesant de lakapital, e pe inport ou, Place d'Armes ou ayer, lasirkilasion ti bel e bien la. Pa ti ena bann ri dezer. Alor, mo pa tro konpran dan kel bi misie Bruno Lorette pe pibliye sa bann foto la. Me nou les li a so prop refleksion. E antouka, lapolis, ankor enn fwa, nou la, nou deza ena enn plan, kouma mo pe redir, ki nou met an plas e nou pare a tout evantialite. Azordi, lor lotorout M1, an direksion Pon Fer, sirkilasion ti fluid dan de sans. Bann otomobilis ti pe roul a lavites otorize, ki enn maximum 80 kilomet a ler. Mo pa okouran pou le go slow. E mo pa pe partisip ladan. Dayer, mo pa konn le personn ki apel le misie Bruno Lorette. Mo pa konn li, hein. Ki so bi anver le piblik? Non, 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 mo pa pe partisip ditou dan okenn go slow bourzwa. Ou kone, mo ena enn fami, mwa. Mo viv ek enn fami. Mo pa kapav organiz bann kiksoz ki bann la pe fer go slow, mo pa kone ki pe fer. Mo pa le fer okenn problem de dezord dan pei. Go slow, mo trouv sa pa enn zafer pa fezab. Parski nou, nou ena pou travay, sa pou al blok sirkilasion. Mo ena zanfan ki al lekol, hein, madam ki travay. Hein, se enn zafer mo trouv li enn pert de tan. Mwa, mo konsey mo bann kamarad, tou bann kamarad sofer taxi, nou pa rant dan sa piez la. Dan lakapital, zordi apremidi, sete biznes kouma abitie, napa finn ena okenn operasion eskargo, bann otomobilis finn fer zot lokipasion abitiel, e dan lapremidi, sirkilasion lor lari Lasose ti boukou, mem senario lor Place d'Armes ek devan bann kazern ou ankor lor ronpwin Quai 2. Nou kone ki normalman lasirkilasion li dans. Me enn dimoun pa pou kapav fer le 50 kilomet, 60 kilomet a ler lor bann larout. Alor, kan nou pe dir, si bann dimoun pe prevwar pou apel a la dezobeisans, pou fer dimoun roul a 20 kilomet a ler dan bann plas kot pena okenn obstriksion e kot lasirkilasion li fluid, zot pe fer sa avek lintansion pou koz bann obstriksion, me la zot pe komet enn infraksion a la Road Traffic Act e zot pasib d'enn lamann ki pa depas 10 000 roupi. Bann motar lapolis ti prezan kouma sak zour pou fasilit sirkilasion routier, me osi pou fer respekte kod larout. Avek zot radar, zot finn donn lamann inpe otomobilis pou exe vites. Set kontravansion finn ena an lespas 30 minit. Nanye inabitiel. Direksion Rozil, sirkilasion finn res boukou, se enn mardi kouma lezot. Mo trouv larout korek, normal, tou normal la. Wi. Pena ralantisman, nanye, me tou normal pe deroule. Ena lapolis lor sime pe fer zot travay. Boner sirkilasion ti inpe bloke. La inn debloke enn tipe. Me pa kone ziska taler li kapav rebloke ankor sa. Isi, Rose Hill isi. Mouvman pa manke, tou dimoun kontan, Rose Hill serye. Pena okenn trouble isi, nou kapav dir, e tou pe mars dan labonn direksion. E mo panse, sirtou kot ena boukou travay, tranzaksion, parski si enn dimoun malad, sa pe al lopital, li pa fasil, oubien ki enn dimoun lopital. Si enn go slow, li pou kre bann problem. Me nou pa kapav blok lasirkilasion koumsa. Se sa ki mo ti anvi pas mesaz. An sa mardi la lor nou larout, ti enn lazourne parey kouma lezot, sivism ek bon sans finn prevalwar. National Environment Cleaning Authority Bill inn vote san amandman azordi dan parlman. Premie Minis inn dir ki azanda gouvernman se lavansman pei ek lapopilasion malgre bann difikilte kouma COVID-19 ek lager dan Ikrenn. Li finn osi dir ki National Environment Cleaning Authority pou enn servis inik pou enn meyer koordinasion ek reisit bann kanpagn netwayaz ek anbelisman dan pei. Sef gouvernman inn apel a la responsabilite kolektiv pou gard pei prop. Nivo propte reflekte lor nivo modernite, progre ki Moris inn realize an matier kalite lavi. Anou get sa reportaz la. National Environment Cleaning Authority pou ena responsabilite elabor ek met an ev enn stratezi nasional ek enn plan daksion pou netwayaz ek anbelisman pei. Nivo proprete pei, selon Premie Minis, bizin reflekte nivo modernite ek bann progre ki finn akonplir an matier kalite de vi. Pravind Jugnauth finn apel ainsi a enn responsabilite sitwayenn e kolektif. Pravind Jugnauth finn denons seki li apel demagozi de manm MMM lor sa proze de lwa la. Their stance does not surprise me, because it is in fact now in the DNA of the MMM to oppose or discredit any initiative that comes from others. They have always wanted people to believe that apart from them, everybody else is either incompetent or has a sinister motive. But the rule of karma has been ruthless against them, and that explains where they are today, in the clutches of abject demagogy and frustration, now mainly frustration, I would say, and desperately clinging to anything that would bring them to power. Monsieur le Président, l'honorable Joanna Bérenger s'est permise de dire, je cite, « En réalité, la seule raison de la création de cette autorité est d'assurer la pérennité du MSM. » Fin de citation. Je pense, Monsieur le Président, que du côté du MMM, ils n'arrivent pas à dormir tant qu'ils sont désespérés en voyant ce gouvernement réaliser autant de projets et prenant autant d'initiatives, et prenant autant d'initiatives qui vont dans le sens de l'amélioration de la qualité de la vie dans le pays. Cela en dépit des défis sans précédent imposés par le Covid-19 et maintenant par la guerre en Ukraine. Comme toujours, ils voient des agendas sinistres dans chaque décision, dans chaque initiative. Je le dis une nouvelle fois, notre seul et unique agenda, c'est l'avancement du pays et de nos concitoyens. Et l'histoire reconnaît que ce sont des gouvernements menés par le MSM qui ont façonné l'île Maurice avant-gardiste dans lequel nous vivons. Et je tiens à dire à l'honorable Joanna Bérenger que le MSM au gouvernement ne va jamais utiliser la cause environnementale pour concocter des deals secrets, comme l'a fait le MMM, pour collecter des pactoles réguliers, pour ne pas dire mensuels, afin d'assurer sa pérennité. Demandez à qui de droit, au sein de votre parti, ce que c'était le Roxane Deal de 2002. Demandez aussi où sont versés les pactoles dont j'ai fait mention. Sachez que la pourriture se trouve dans votre camp. Alors vous gagnerez à nettoyer votre propre cour. Sef gouvernman dir osi ki kreasion sa nouvo otorite la, li pa enn dezave pou tou bann lotorite lokal ki existe. As for the allegation in some quarters, particularly within the Labour Party, inferring that the National Environment Cleaning Authority will provide an opportunity to recruit political agents or people close to us, I can only refer these people to the averment of a former private parliamentary secretary, Mr. Dhiraj Singh Kamaljit, who revealed the modus operandi of the Labour government with regard to recruitment in the public service. He said, at that time, there were sharks of the Labour Party who were contacting their people, even if they had not applied for a job, even on Saturdays. They must be working overtime at that time, to make sure they get recruited. That was the sort of nepotism that was rife during the reign of the Labour Party. And they dare point their fingers at us. Sa proze de lwa la finn elabore an konsiltasion avek tou bann akter konserne, selon Premie Minis, ki salie dayer travay bann organism kouma NDU, ki finn partisip a zefor bann otorite pou eliminn disparite ant lavil ek vilaz an term devlopman. Those in favour say aye. National Environment Cleaning Authority Bill finn vote san amannman ver midi 15 zordi. Pandan so intervansion lor National Environment Cleaning Authority Bill gramatin dan Parlman, Minis Anwar Husnoo inn komant lor mosion de blam kont gouvernman. Li finn dir ki MMM dan lopozision pandan 17 an afile e ki se kont sa parti la mem ki finn ena enn mosion de blam par elektora. Nou ekout Minis Anwar Husnoo. Coming back to the usual song, motion of no confidence against the government, I would like to remind them that the MMM has been in opposition from 2005 to 2022, that is 17 years continuously. Similarly, since their existence, that is from 1969 to 2022, that is in their 53 years of existence, they have been in government for approximately 10 years only. That is, for 43 years, they were and are still dan karo kann. If this is not a motion of no confidence by the electorate against MMM, I wonder what it is, Mr. Speaker, sir. Supplementary Appropriation Bill inn vote san amannman dan Parlman azordi. Sa lalwa la prevwar enn som anplis 9,5 miliar roupi pou finans bann depans ek devlopman gouvernman pou lane finansier 2021-2022. Dapre Minis Finans, mazorite de sa bidze la pou konsakre pou inplemantasion rapor PRB ek enn gran parti de sa fon la pou servi pou bann dotasion ki pa'nn finn servi dan bidze 2021-2022. Defisit pou sa lane la pou anviron 5% PIB ek det piblik pou eleve a 88% PIB. Supplementary Appropriation Bill finn vote san amannman ver 4 er zordi tanto apre so lexame an komite. Lane finansier 2021-2022, li nesesit enn bidze adisionel de 9,5 miliar roupi, se seki Minis Finans finn dir. 300 milion roupi pou Minister Finans pou konpans linplemantasion revizion salaryal dan MRA di 1er zilye 2020. 280 milion roupi o Minister Lenerzi pou konpans CEB, swivan linplemantasion bann sibsid lor tarif kouran de zanvie a desam 2022. 2,5 miliar roupi pou Minister Lasante pou bann depans lie a COVID-19, 520 milion roupi pou bann lezot depans, don le peyman de passage benefits a bann anplwaye servis piblik. 5,9 miliar roupi pou bann inisiativ gouvernman, don 3,1 miliar roupi pou linplemantasion rapor PRB, se seki Minis Finans finn azoute. Bann depans ki pou konpanse par bann alokasion non itilize ki finn prevwar dan bidze 2021-2022. This supplementary appropriations will be offset by underspending in other votes of expenditure. As such, the budget deficit for the current financial year will be around 5% of GDP as budgeted. Public sector debt, on the other hand, will be around 88% of GDP. Se depite Mov Reza Uteem ki finn lans bann deba lor sa proze de lwa la. Li finn dir ki sertenn depans ti kapav antisipe. I agree that there may be unexpected expenditures which could not have been foreseen at the time of the budget. But when we take a closer look at the estimate of the supplementary expenditure, the bulk of the expenditure could and should have been foreseen when last year's budget was prepared. Diran so summing up, Minis Finans finn antrot indike ki 2,5 miliar roupi du COVID-19 Projects Development Fund pou debourse pou bann proze d'infrastriktir, dont lakonstriksion de drin. C'est précisément pour se prémunir des conséquences désastreuses du dérèglement climatique sur notre environnement, notre économie et notre société que nous votons dès aujourd'hui un budget supplémentaire de 2,5 milliards de roupies. Je tiens à être très clair sur ce point, chacun de ces postes de dépenses est justifié. Selon seksion 105(3)(a) Konstitision, kan bidze aloue pou enn lane finansier li insifizan, Supplementary Appropriation Bill li prezante dan Lasanble Nasional pou dekesman bann fon neseser. Sesion parlmanter finn marke par expilsion depite dan lopozision Rajesh Bhagwan. Sete pandan bann deba lor Supplementary Appropriation Bill. Rajesh Bhagwan inn named par Speaker apre enn mosion ki finn prezante par Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo a repriz bann travo. Rajesh Bhagwan inn sispann pou kat prosin seans parlmanter. Toutfwa, li pou kapav regagn lemisikl apre ki li prezant so exkiz. Se pandan bann deba lor Supplementary Appropriation Bill ki Speaker finn demann Rajesh Bhagwan kit lemisikl. Zis avan, ti ena bann esanz avek Sooroojdev Phokeer ki finn osi name Rajesh Bhagwan. Please. What, why? You are in a sitting position. You are in a sitting position. You don't have the right to talk. I am on my feet. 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 And you keep quiet. Don't bark at me. You keep quiet. You keep quiet. And so, calling me barking, this is most unparliamentary, and I'm ordering you out. I am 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 naming you. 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 Sergeant at Arms. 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 Do your work. Honourable members, I name the Honourable First Member for Beau Bassin and Petite Rivière, Honourable Bhagwan, under Standing Order 48, in view of his disorderly conduct towards the Chair. A la repriz bann travo, Deputy Prime Minister finn prezant enn mosion pou ki Rajesh Bhagwan sispann pou seans zordi ek pou kat prosenn seans, sof si li prezant so bann exkiz a Lasanm. Mr Speaker, in view of your decision to name the Honourable First Member of Beau Bassin Petite Rivière, I beg to move that the Honourable First Member for Beau Bassin Petite Rivière be suspended from the service of the Assembly for today's sitting and the next four sittings, unless apologies are tendered to the House. Apre sa mosion la, bann manm lopozision finn fer enn walkout. Order! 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 The question is that the Honourable First Member for Beau Bassin and Petite Rivière, Honourable Bhagwan, be suspended from the service of the Assembly for today's sitting and the next four sittings, unless apologies are tendered to the House. Those in favour say aye, those against say no. The ayes have it. Enn tipe pli boner, touzour pandan bann deba lor Supplementary Appropriation Bill, Depite Shakeel Mohamed ti raple alord par Speaker, alor ki Minis Lasante ti pe intervenir lor sa Bill la. We are called today to What is happening? Shame, shame, shame. Shame for what? Shame for him? Out. Out. If it's a shame for him, out. Laswit de sa zournal la apre sa reklam la. An seki konsern lekours, dele pou soumet aplikasion inn expire 16 er azordi. Côte d'Or International Racecourse and Entertainment Complex Limited inn retrouv li avek omwin de parti ki finn interese pou servi ipodrom Champ de Mars pou organizasion lekours ipik. Sa de antite la inn soumet bann dokiman neseser, se MTC SL ek People Turf PLC. Bann detanter bann drwa lor itilizasion Champ de Mars pou bizin tourn ver GRA pou oktrway enn lisans pou kapav demar sezon ipik. Lor plan internasional, apre 2 an, 51em reynion anuel Forum Ekonomik pe fer dan stasion Swis Grisons ziska 26 me. Bann diskision otour de sa some la, lager dan Ikrenn, tranzision ekolozik ek kriz alimanter. Anou get nouvel letan. Aswar, bann niaz pou inflians letan lokal. Demin matin, pou ena lapli dan lest, sid ek lor Plato Santral. Lazourne, letan pou korek. Soley pe leve demin 6 er 35 ek li pe al dormi 17 er 38. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.